tahad, et ma teeksin oma filmi sellest, kuidas sina saed maha mingisuguse puu. Oodagi! Kuradi orkmüks! Me nutsime su autos ka! Selle pärast me selle puu peamegi maha raiuma. Olge hea, puu siia. Eerik! Korras kõik või? Mis juhtus? Mis mõttes, mis juhtus? Minestis! Mida väga raisk! Sinustis on mitte kunagi kunstlik. Rahu, kõik on kontrollijad! Mitte miski ei ole kontrollijad! Minu üle paistab kohut ainult suur jumal kõrgel taevas.